Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Te ayat ibár torjoma incállah Allah toufik dile saiyum diriya. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Toi Boni Israilore Allaye beci niyamot ókkol diye. Te Boni Israilore hé niyamotor yad goitto hoiye Allaye. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Ó Boni Israil, toi tuáñra yad goró, monot goró añár ó niyamot ókkolore, ze niyamot añí tuáñrare bokcíc goijjí. E niyamot ókkol di duwa, hér bútottu ekkán niyamotore Allaye ki gorer, zikir gorer. Te kúlasa, Musa alaihissalatu wassalam ibá Misiror mazé aiccíl, Feruan loiyóre bout mukabela ókkol óiye. Tóile Musa alaihissalatu wassalam, tóile ziín niki Musar koum accíl Boni Israil, itaráre Feruainnar koum, ziínore Kipti koum buli hoó, iíne gulam hísabe ki goittó, estemal goittó, tokolif ókkol dito. Toi Allar hókum óiye, Allaye Misirottú niyoli zaito hoiye Musa alaihissalatu wassalamore nizor koum loiyóre, tóile koum beggúnore buzá zaiyóre beggún zaibálla toiyar óiye. Toi raitta beggún niyoille, toi niyoliyóre, toi zammare, Bahare Kulzum hoóde yían zai foóñsiyó de eriya, yíanor sahelor mazé zaiyóre, yíanor hañsar mazé zaiyóre foóñsiyó de eriya. Toi Musa alaihissalatu wassalame nizor koum loiyóre oinno ekkán decór mazé zaibálla, híjrot goríbálla, kiyólla báffe de hotá ekkán nái né. Ere Misiror baccáye Feruainnaye tokolif der, ar sáñt sáñt gulami zindigi hoóde yíanor mazé insánor demak, insánor zehen komzur ói zagói. Ze hone ki gulami zindigi goríbou, gulami zindigi goríbou, ze hono decót, hé manúic íbattún demak ó komzur ói zaiboi, zehen ó komzur ói zaiboi, manúic íbar hímmot ó homi zaiboi. Hom se hom tinnán ciz foida óibo. Demakor komzuri, zehenor komzuri, nizor hímmotor komzuri. Tinnán ciz kiyó foida ó. Te Musa alaihissalatu wassalame báfiyóre Allar hókume koumore loizar goijjé arekkán decór mazé, arekkán decót zaiyóre azadir háwa hái faille híbar demak ó mozbut óibo, zehen ó mozbut óibo, hímmot ó mozbut óibo. E yíanore báfiyóre arekkán decór mazé ki goródde, híjrot goródde. Te hé itibare híjrotor kosd goijjé de, erada goijjé de. Toi ya Musa alaihissalatu wassalam zai foóñsiyói ya ki ki tokolif ókkol dito de, híinor sombonde boyan gorér. وإذ نجيناكم من آل فرعون. Wa ibá horfe atof, atifa. Toi war makabal matuf, ya ibár horfe atof, harf óiye de, matuf ade matuf alai. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Hoiré ebarot ekkán asé de ayata. ayat ibá maatuf alai, ibár uore atuf óilo diya. Hé etebare hoillor, "واذكر نعمتي، واذكر نعمتي." Ai nobi, zikir goró añár "واذكر نعمتي", ibár uore atuf. Zikir goró añár niyamot ókkol. "إذ", zettót. "إذ" ibá asé ibá zorof, ibá muzaf óibo, te ma baad ebarot ziín asé muzaf ilayya. Tóile "إذ" zibá asé ibá monsub, mahalle monsub, nosbor zagat. Tóile "وإذ نجيناكم", tóile añár niyamot ókkolore yad goró, zeéñtte Boni Israilor hétab gorí hoódde. "نجيناكم", zeéñtte aññí nejat di, basaiyí, "كم", tuáñrare, "من آل فرعون", al mani muttabi'in, ya Feruonor lockor, Feruonor koum, Feruonor muttabi'in, Feruonore zetará mainto hítarar hotá eriya. "من آل فرعون", Feruonor muttabi'in ókkolor torfóttun zettót aññí tuáñrare ki di, nejat di. Ho, e yián ekkán niyamot no né, e niyamot yiánore tuáñra monot goró. Tóile nejat dide kiyóttu, kiyóttun? Ki goittó de? "يسومونكم سوء العذاب". "يسومونكم", "يسومو" mani duk don, toklif don. Te "يسومونكم", "يسومونكم" ibá ebarot yián Firaunattun hál waki óiye. Tóile Firauna zulhál, ale Firaunattun eriya. Ale Firauna zulhál óibo, "يسومونكم" ebarot ma baad zin ebarot asé, in hál waki óibo. Zettót mare aññí nejat di basaiyí hálasi goijjí tuáñrare Feruonor koumottún, ze hálotot mare Feruoinna koum ókkole "يسومونكم", duk dito tuáñrare, "سوء العذاب", bura azab loiyóre, sókto azab loiyóre. Tóile bura azab loiyóre duk dito. Tó duk ki dito? Gulam banaito, honó ekkán ham goráile tará ada goráito. Tóile gulami zindigi hoóde yián amáre hoilla duk dode yián añáráre buzá no forer. Kiyólla añára yó eilla gorí decót ma hári aiccí. Kuli dóra foillé taráre, sanda gorá foillé taráttun, ze honó ekkán mamala beggún taráttun loito deriya, toklif dito. Ya "يسومونكم سوء العذاب", ibár tofsir gorér. Tóile "يسومونكم سوء العذاب", ya mufassir óiye deri, ya mufassir aiyér, toklif hoilla hoilla dito de. "يذبحون أبناءكم". Zora dito, "يذبحون", barbar zoraito, mane lagatar zorat tákito, "أبناءكم", tuáñrar fuain ókkolore. Tuáñrar fuain ókkolore zorat tákito. Tóile zorai de morotfuaindóre zoba goijjé de dui motto. Ek motto Musa alaihissalatu wassalamor foidaic októt mare. Zeéñtte Musa alaihissalatu wassalam foida óiye, hé októt mare ki goijjé? Fuain ókkolore zoba goijjé. Fuain. Ere abna hoiyóre dhoóñr hoileyó, e fuain ókkole ki goijjé? Zoba goijjé Musa salam zeéñtte foidaic bosór eriya. Ar Musa alaihissalatu wassalam nubuwot fai baade yó nojuwan, nojuwan morotfuain ókkolore zoraiyé. Tóile zoba homotto óiye, dui motto óiye. Musa alaihissalatu wassalamor foidaic októt híya uggúa fuain zoraiyé, gura gura fuain. Te ar uggúa Musa alaihissalatu wassalam ki fai baade, nubuwot fai baade, e Boni Israilor nojuwan ókkolore ki goijjé, ki goijjé? Zora diyé. Tóile zoron toklif don kiyólla héen hoilé híyanor wojá hokkán asé. Cáne urud, sababe nuzul hokkán asé. Hok rewayet eriya, hok zaga ma hokkán hoiyé, ekkán óilde Tóile Musa, Feroinnaye nizor dorbar or mazé uggwá mocora goijjé. Feroinnattún uzir nazir komiti ókkol nai niya, hítara beggúne boiyóre uggwá mocora gorédde. Kiyór mocora? Boni Israile ekkán hotá hoóat asé. Zedún nobi aibó, híin beggún añárar nosolottú aibó de, Ishak alaihissalatu wassalamor nosolottú aibó de, honó koumottú ki no aibó, nobi no aibó. E hotáganoré Boni Israile hoóat accíl. Ítara hoóde Allaye añárálla wada goijjé, zedún nobi aibó beggún añárar bútottu aibó. Yián hotá mochúr, tará yián dawa goijjé. Yián Allah bóli Feroinnar uzir nazir ókkole dorbar or mazé komiti gorí, komiti ókkole mocora goijjé de, hoóde itaráre ki goillé gom óibo? Bura manúic tó mori zaibói, nojuwanúnore añára ki gorí, zorai félai, toi baade, taráttu afarat komi zaibói, toi nobuwot ziyán asé añárar torfóttu aibó. Hé goros yián loiyóre Feroinne ki goijjé de, kotol gora nojuwan ókkol yián cúru goilló de. Ekkán sobob. Yá arekkán, Feroinne kúabot dekkíl, Baitul Mukaddasottú uggwá oin aiccé, oin íbaye Feroinnar Kipti koumor fottí górot zaiya góilloi. Toi Israil, Boni Israilor góror mazé no za oin íba. Toi binna ita nujumi ókkol, gonikka ókkol dhaikké, dhaikké yiánor tabir ki buli hoiyóre fusár loiyé. Hítara tabir diyé de ki, yáni fua uggwá foida óibo, noiya fua uggwá aibó, zibáye tuáñr hókumotoré báñgi felaibó, tuáñr loi mukabela goríbo. Héen hoilé yá hotá hóraf no yá. Híyanor difálla noiya fuain, noiya mani Musa alaihissalam aái no fare fán. Ar uggwá, zibáye niki añár hókumotoré báñgi felibó hoór, híba duniyat ói no fare fán. Yá fuain ókkolóre kotol gorá ki goijjé? Cúru goijjé. Yián difálla, hókumot basaibálla. Yá ekkán hotá. Tin lombor hotá óilde, yá Boni Israil bicí ói giyói Misiror mazé. Musa, Yusuf alaihissalatu wassalam Misirot giyíl. E Misirot giyíl yala nizor baf, nizor báiyain hín beggúnoré Misiror mazé dhahairé loi giyói. Toi tarár nosol ókkol barer, gol bói zargói. Kipti koumor nosol homi aiyér, Boni Israil bicí zargói. E hókumote báfedde, itará zodi bicí zargói dóile, añára homi zargói dóile, hókumot itarár átot mazé aái zaibói. E hotá yiánoré dhoraiyóre zulum gorá cúru goijjé. Kiyólla Yusuf alaihissalatu wassalam lóti loiyóre Musa foijjonto tokriban 700 bosór ói giyói. Yusuf alaihissalam baf ma, baf adde báiyain ókkol Misirot giyé dé, yar nosol baitté baitté sair nosol óiye dé re. 700 bosór foijjonto Musa alaihissalam aiccé dé 700 bosór foijjonto age yián guzori giyói. Híyan ammar beci manúic ókkol bari giyói. Te etobar tará galbare dhoraiyóre zulum gorá ki goijjé, cúru goijjé dé. Toi wajá hoóne yala tinnan wajá. Tiniyán to honó ekkán, tiniyán óibo de kitabot tiniyán likíbo. Tóile na, te Musa alaihissalam e yiánolla buliyóre, fuain ókkol ki goittó de, kotol goittó de. Te buzí faillám. يذبحون أبناءكم, zobá goittó tuáñrar fuain ókkolóre. ويستحيون نساءكم. Tóile zinda cúri de felaitó tuáñrar maiyafuain ókkolóre. Kiyólla hédmot loibálla wa, tará zodi honó ham no báñge, erua hédmot goijjé dé re. Tóile diyán hotá hoiyé. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وفي ذلكم, ere wa asé diya, wa ibá istinafiya, wa atifa no ya, istinafiya. Cúrulla re wa ibá, arekkán ebar cúru ódde, une taalluk nai. وفي ذلكم, híyan ummare, بلاء عظيم, dhoóñr ekkán emtahán, من ربكم, tuáñr Robor torfóttun. Yá saá foredde, ذلك، ذلكم، ذلكم, hórfe hétab jama ainné de, Boni Israil beddúa, étolla. Tóile ذلكم, ibár مشار إليه ki? Zodi añára ذلكم, ibár zodi مشار إليه zodi zobah loidde óile, يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم, yián loidde óile, héttor mazé musibotor maána. Zobah gorón, mane bacponittú Musa aláihissalam foida óiye diya thaimot fuain zoraiyé, tóile nubuwot fai baade yó nojuwan ókkol zoraiyé. Héttor mazé بلاء or maána musibot. بلاء عظيم, dhoóñr ekkán musibot. Ki loidde tóile بلاء or maána ekkán ki faiyé? Musibot faiyé. Añára ذلكم or مشار إليه ki loidde óile, يذبحون, zobah loidde óile. Tó musibot ódde óile soboror emtahán. Musibotor mazé sobor gorí faijjé óile bos, وبشر الصابرين، وبشر الصابرين. Tóile bocharot diye Allah taala, sobor gorí Allah. Tóile musibotor mazé sobor gorón, yián musibot diyé de óile, hé musibot hoó de yián soboror ki saá de, emtahán goródde. Sobor gorí fare náki no fare yián saá de. Tóile hulasa, بلاء or maána ki faiyé añára? Musibot faiyé, zodi ar مشار إليه zodi zobah loidde óile, ekkán failam. Dui lombor, ذلكم, ibár zodi مشار إليه zodi نجيناكم, nejat loidde óile, héttor maána óibo de niyamot. Honókiyóre musibottún basaiyé de yián ekkán niyamot no né? Niyamot. Héttor maána ki óibo? وفي ذلكم, híyanor mazé, بلاء عظيم, dhoóñr ekkán niyamot, من ربكم, tuáñr Robor torfóttun. Tó niyamot hoó de yiánor mazé cúkuriyar emtahán. Cúkuriya gorór náki no gorór? Allaye tuáñre ekkán niyamot diyé, niyamotor cúkuriya gorór náki na cúkuri gorór? Tóile cúkuriyar ki? Emtahán. Yar dui lombor failam. Tó بلاء or maána musibot faiyé, بلاء or maána niyamot faiyé. Tin lomborot, بلاء or maána مشار إليه zodi kamel ayat ódde óile, gura ayat eriya, héttor mazé بلاء or maána óilde imtihán. بلاء or maána imtihán. وفي ذلكم بلاء عظيم, híyanor mazé dhoóñr ekkán imtihán, من ربكم, tuáñr Robor torfóttun. Ke imtihán kiyólla? Zaleme zekkán zulum goré, híyan mozlumor uore beci boro. Zaleme zulum goille, zekkán mozlum ókkol asé, hítaralla beci bari ó. Tó bari hoó de yián bordac gorí faron, yián ekkán ki? Emtihán. E hotá buzí faillám, macállah. Tóile ayat torjama óiye de, "وإذ نجيناكم من آل فرعون", añár niyamot ókkol zihir goró, zeéñtte añí tuáñrare basaiyí ale Firáunottún, "يسومونكم سوء العذاب", ze hálotor mazé tuáñrare duk dito, bura azab loiyóre, dhoóñr sókto sókto azab loiyóre, "يذبحون أبناءكم", tuáñrar fuaindóre zora dito, "ويستحيون نساءكم", tuáñrar maiyafuain ókkolore zinda cúri dito. Tó gura ale maiyafuain gura óileyo nisa banatikum no hoó de, majaze mai óilere. Muúntu zaiyóre tará ki maiyafuain ói zaibou. "وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم". Tó yiánor mazé dhoóñr ekkán emtihán tuáñr Robor torfóttun, من ربكم, tuáñr Robor torfóttun. Ere في ذلكم, fi re añára horfe jar hoiyum, ذلكم majrura. Jar ar de majrur miliyóre, ثابت, موجود, mutallok óiyore hóbor mukaddam óibo deri. بلاء عظيم, mousuf sifot milibo, mubtada eriya. من ربكم, iyar mutallok, ya بلاء hoiyum, ya عظيم hoiyum. Te macállah, yián buzí faillám. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. Ayat ibá yó niyamot ókkolor bútore ekkán niyamot. Toi yá areggúa ayat, وإذ فرقنا بكم البحر. Tóile wa horfe atof, ibáre óde maatuf alai hon óde, اذكر نعمتي، يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Tóile yá ki óibo? واذكر نعمتي إذ واعدنا. Tóile yá ekkán niyamot. Tóile ekkán niyamot hoó bálaiyé. Tóile arekkán niyamotor hotá hoódde de. Zin Allaye hás gorí Boni Israilore diyé, e niyamot híin zikir goródde. Foóila mujmalon hoó bálaiyé, yá tofsil uwar boyan goródde. وإذ فرقنا, zikir goró añár niyamotore, إذ, zettót, فرقنا, aññí fári di, aññí bák goijjí, فرقنا, aññí fáitti, aññí fáitti, aññí bák goijjí, aññí forók goijjí. بكم, tuáñrar hátere, tuáñrar sóbobe, tuáñralla buli, ba sóbobiya. البحر, baharore, yani bahre kulzumore. Toi gorí baade ki goijjí? فأنجيناكم, aññí basaiyí tuáñrare dufónottún. Tuáñra no dhufó, tuáñra dufónottún basaiyí ekkán. Tóile Feroinna koume hóbor faiyé, Musa alaihissalatu wassalam decóttu neli zargói de yián hóbor faiyé, hom boli zar de yián hóbor faiyé. Tóile Feroinna nizor lockor loiyóre, gúra gada loiyóre aái zargói, ítaralloi mukabala goríballa, ítarare osíballa. Tóile dháke dháke aái muúntu aái foóñiccé goi. Te Allah taalaye hé tome ki gorí felaiyé, doriyare bák gorí diyé faraibálla. Ke fisóttun Ferounor lockor aiyér, dhen dhák ban dhák, din dhákottún uñso uñso mura, muúntun doriya, yá zaibo hoikká. Toi Allah taala, Allar hókum óiye, Musare doriyar mazé larire bari maitto hoiye, bari maijje, Allaye rasta gorí di felaiyé. Toi وإذ فرقنا بكم البحر. Tóile niyamot híyan yad goró, zeéñtte aññí bák gorí di, fári di, tuáñrar hátere البحر, doriyare, فأنجيناكم, aññí tuáñrare nejat di, Feroinnattún nejat di, doriya mazé dhufi táke de híyanottú ki di aññí nejat di. وأغرقنا, aññí dhufá felaiyí. آل فرعون, Ferounor kiyóre, aal ókkolore, Ferounor muttabiin ziín asé, hítarare aññí ki goijjí, dhufái maijjí. Dhufái diyé hoóñtte. وأنتم تنظرون, ze hálotor mazé tuáñra saái accíla. Tóile Feroinna tará dhufédde yían, e Musa Boni Israilor koume farái baade sáhelottún, kinarattún, doriyar hañsattún saái táikke. Hone dhufér, hone morer, hone hoilla goi moredde, hoilla goi dhufédde yían saái táikke. Kiyá Boni Israil farái baade doriyare Allaye hókum goijjé, zeilla cílla ói giyé. Doriya híyan amar zuar bára nái. Añára de zuar bára asé de, zuar bára yó nái. Saái táikke. Ekkán hotá asé de ki, hone ki uggúa zalem, uggúa mozlum. Zaleme de mozlum zulum gorér. Zodi mozlume zodi zalemottún bodola loi faille beci kúci lage. Ite more duwá uggúa maijjé, tarle mottún bodola hórai no faro, more maijjé hísabe. Yá taró zodi hone ki insáf gorí maredde óile, hé to mozlum uddé ki la, kúci la. Kúci laga dui etebare asé. Uggúa hítar gaibana ki goijjé, bodola loiyé. Folana maijjé buli hoiyóre gaibana zare maijjé uá híte nái. Hítar gaifor mazé ze maijjé taré ki goijjé, hone ki baijjé. Yíano kúci, kúci ekká hom. Sogó saáce maille kella, ar hone ki maijjé de óile, toi ze maijjé taré zodi hone ki maredde óile, añár cíkka cíkki mare, hétto añárattú kila kúci laibo. Mozlumottún beci kúci laibo. Allaye kúci lage fán, ítara cíkka mar maijjé, tará dahái dahái maijjé. وأنتم تنظرون, ze hálot mazé tuáñra sai accíla. Toi وأنتم تنظرون ibá hál uwá ki jumla háliya, waya háliya. Hattún ibá zul hál horé, فأنجيناكم hoiyóre kum uggúa asé diya, zomir mofula, eibattú ki uwá ki hál uwá ki óiye. تنظرون, نظر ينظر. Ibá son, ibár maana tinnán, تنظرونar maana tinnán estemal óibo. Ekkán óilde sogé dekón, نظرت, aññí saiyí. Tuáñra sai accíla. رأى يرى mani dekón. نظر ينظر mani son, ze hálot mazé tuáñra sai accíla. Toi sogé saá de íbaré hoó de نظر ينظر, ekkán maana. Dui lombor maana óilde, mane, تتحيرون, ammák ói zongói, ammák on, mutahayyir ói zongói, ammák ói zongói, Ruáingga tama ammák ói zongói deri. Te تنظرون maana ammák onor maana ekkán asé. Ar ekkán maana óilde ki, gour fikir gorón, bába sinta gorón, thinking, bába sinta gorón. Yián maana. Toi yiántu maana honnán loi de, sai táke de maana yián loi zan diya. Toi yián ekkán niyamot óiye. Toi niyamot iínoré zikir gorón, ehsán iínoré zikir gorón, iínoré zikir gorón, iínottú ki lowa zar, idún niyamot diba de, tuáñrattú hámaká ki gorón, etaat gorón, yián wajib, tuáñrattú hotá manon yián ekkán wajib. Ekkán fura giyé. Ar uggwá ayat aiyér. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Eriye ki aiccé, wa horfe atof aiccé. Te ibá atof óiye de horé, اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Tóile yá ki óibo? Tóile yá Musa, Boni Israil zin asíl, Ferounottu basiyóre yala, moidane Ti, Wadi Sina, e zaga yíanot zaiyóre foóñsiyó. Tará cánti no óne, cánti óiye. Feroun nei mori giyói, Boni Israil giya Kipti koum fúrai giyói, beggún ki fúraibo né, lockor fúrai diyé re. Aró ki Misirot manúic nai né asé, beggún ki aiccé no aiyé, lockor fúrai giyé dé re. Tóile yala, tará hoódde añára de etminan óilam. Toi tuñí nobi diyan añárattún aró etekad, biccác bicí agiyói. Añára sok dehá mujeza, iín hodún mujeza wa, hélafe adot wa. Kiyólla iín honó Allar kanun, iín nobi ókkolóre de duwa. Ziín ni kanun baáre ham ó, iín nobi ókkolóttu asé duwa. Iínor mujeza hoó dé re. Te mujeza dekíle ekká yekin ekká bec aiyíwa. Hé etebare Boni Israilottún yekin biccác bicí agiyíwa. Sok dehá mamala óiye duwa. Tiya Boni Israile ó ta ki hoiló, te añára de aái foóñici goi, te añárattún Allar hotá mutabek solibálla uggwá kanun nalanne, kitab nalanne lager. Tóile one añárálla uggwá ki ano, kitab ano, hé kitab mutabek ekká soli faribá. Ó cúnnoijja hotá ya. Toi Musa aláihis salam de Allar dua goijjé, te Allah e kitab ibá dibo buli ki goijjé, wada hát goijjé. Tiya kitabolla giyé, horé Kuhi Turor mazé giyé, 40 rait. E rait hoiyé, 40 din eriya. Foila ek macolla hoiyóre giyé duwa. Amadar 10 dinoré barai diyé duwa. Te ene 40 dinó giyé duwa. Tóile zaiyóre 30 dinor bútore Allah taala ye Kuhi Turor mazé de kitab di félaiye, Touratore di félaiye. Toi 40 din foijjonto, 30 din foijjonto ki goijjé, etekaf boiccé Musa aláihis salam, Allar ebadot goijjé, te ebadot gorí baade kitab diyé, te ruza yó raikké. Te ruzadaror zibá meda feror bútottún ki aiyé, búkkor uggwá zibá niki háwa aiyé, ibá Allar nozdik mockó zafaranottu beci behétor. Hétore Allaye hoódde ki aró 10 din ki rak, ruza rak. Hé ene hodin ki 40 din giyé. Ar hone ki hotá yián fusár lodde óile, Allaye saito buli Kuhi Turor mazé zaiyóre ehón kitab fo dine faitto né, 40 din cómot laiggé. Kiyólla hoilé ekkán istedad foida gorá foré, salahiyot foida gorá foré. Allaye nobire Musa aláihis salamore ki der? Kitab der. Kitab híba mutabek amol arzona gorón, hí uggwá todrib nai né, ekkán salahiyot ki ówa foré, foida ówa foré. Te zinilla mesal, añárar nobi Adom aláihis salatu wassalamore Allaye banaiyé dé duniyar hólifa. Duniyar hólifa banai baade raikké dé horé jonnotor mazé. Jonnotot kiyólla raikké dé hoilé ekkán salahiyot foida goríballa, istedad foida goríballa. Duniyar mazé aiyóre keén gorá foribó, keén gorá no foribó, te duniyar mazé salahiyot ekkán istedad, salahiyot ki goríballa, foida goríballa buli Allaye jonnotot raikké. Te Adom aláihis salam de jonnotot táki baade cóitane ki goijjé, nuksan goijjé. Te cóitane duk diyé, ar cóitan ducmon de yián zani fare fán duniyar mazé. Te duniyat jonnotot aigiyé. Te Adom aláihis salatu wassalam baade Adom aláihis salamor fua Cít aláihis salatu wassalam nobi óiye. Te baade Idris aláihis salatu wassalam ki nobi óiye. Tóile Cít aláihis salatu wassalam zibá accíl, íbare Allaye ki sóhifa diyé. Sóhifa hoó diyé, 50 ki diyé, sóhifa diyé. Idris aláihis salatu wassalamore 30 diyé. Tói yar baade Nuh aláihis salatu wassalam óibo nobi. Tói Adom ar de Nuh dormiyanor mazé 1000 bosór fasela accíl. Tói Nuh baade Hud aláihis salatu wassalam, Saleh aláihis salatu wassalam, yar baade Ibrahim aláihis salatu wassalam, Abul Ambiya, nobi ókkolor baf Ibrahim aláihis salatu wassalam ki óiye, nobuwot óiye. Tói Nuh ar de Ibrahimor mazé yá 1000 bosór cómoi accíl. Ibrahim salam baade Lut aláihis salam, Cuaib aláihis salatu wassalam, yar baade Ibrahim aláihis salatu wassalamore Allaye 10 ki diyé, sóhifa diyé. Ismail aláihis salam, Cuaib baade Ibrahim, Lut, Cuaib, Ismail, baade Ishak. E Ismail aláihis salatu wassalam nosolottún añárar nobi aiccé dé. E Ishak híbar torfóttu honnúa aiccé dé, Boni Israil beggún aiccé dé, Ibrahim salamor fuain eriya. Yar baade Yakub aláihis salatu wassalam, baade Yusuf aláihis salatu wassalam, baade Ayub aláihis salatu wassalam, Zulkifli aláihis salatu wassalam, Yunus aláihis salatu wassalam, yar baade Musa aláihis salatu wassalam aiccé. Te Ibrahim ar de Musa aláihis salatu wassalam dormiyanor mazé 700 bosór fasela. 700 bosór dormiyane, 700 bosór ki fasela fai dé eriya. 1000 bosór de no óiya, 700 bosór. Abar untún, Yusuf ar de Musa dormiyanor mazé 400 bosór ó. Te Musar bái Harun aláihis salatu wassalam fúañti accíl. Yar baade Yusha bin Nun aláihis salatu wassalam nobi óiye. Te Musa aláihis salatu wassalamore ki diyé? Allaye Tourat diyé. Tourator agottún ki dil? 10 sóhifa dil. Te Musa aláihis salatu wassalamore 10, Ibrahim aláihis salamore 10, ya 20, Idris aláihis salatu wassalamore 30, 50 óiye, Cuaib aláihis salatu wassalamore 50, beggún 100 furai diyé. Te Yusha bin Nun baade Iliyas aláihis salatu wassalam, yar baade Alyasa, baade Daud aláihis salatu wassalam aiccé. Íbare kitab diyé, Zubur diyé. Zubur hoó de ammare ahkam, cori mani, coriyotor mosala, yar mazé Zubur. Zuburore manoiya accíl óile, kissú kissú fazare hor Iran ar de Erakor mazé. Ítara Zuburore manoiya kuala deri. Toi Daud aláihis salamor fua Sulaiman aláihis salatu wassalam aiccé. Yar baade Zakariya aláihis salatu wassalam, íbar fua Yahya aláihis salatu wassalam, yar baade Isa ibni Maryam aláihis salatu wassalam. Tóile Musa ar de Isa dormiyanor mazé 1500 bosór lamba accíl faisala, 1500 bosór. Toi Isa baade Khatimul Anbiya Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam aiccé de diya. Toi Isa de añárar nobir dormiyanor mazé 600 bosór buli hoór. Toi hulasa, toi nobi beggún e bittortib aiccé, hér mazé mazé aró beci nobi ókkol nai asé, 1,24,000 ki asé, nobi asé aró. Toi hulasa, uán hoisáilam do, 3.5 din raikké de kiyólla, ekkán solahiyot, estedad foida goríballa. Zilla niki Adom alaihissalatu wassalamore raikké jonnotor mazé ekkán solahiyot, estedad ki goríballa, foida goríballa. Toi itará zodi ekkán wada diyé Allaye, wada mutabek zai kiyólla giyé, Kuhi Turor mazé Touratolla giyé. Híyan ekkán niyamot no né? Niyamot. وإذ واعدنا, ar yad goró añár niyamotore, zeéñtte واعدنا, aññí wada thórai, aññí wada di, موسى, Musa alaihissalatu wassalamore, 40 ليلة, 40 rait. Tóile Musa moful awal óiye dé, 40 ليلة, mumayyiz de tomyiz miliyóre mofule sáni óiye. Toi zai, Musa de giyói. Toi koum Boni Israilore Harun alaihissalatu wassalamore gosá diyé. ثم, tarfore, tar age. اتخذتم, tuáñra banaiyó, tuáñra Boni Israile hín banaiyó, العجل, ijla hoó de ibáre, gurur só, ijla hoó de ek bosóijja gurur sóre ki hoó, ijla. Ki banaiyó de, mofule sáni, إلها ya معبودا. E ijla hoó de, gurur só hoó de ibáre tuáñra ki banaiyó, mabud banaiyó. E Samiri hoó de, e Samiri banaiyó diya. Ki hoó de Samirir nam Musa accíl en hoór. Jibril Amine faillé de Musa. Tóile, bout tarik ókkol asé. E Samiri hoó de ibáre Jibril Amine faillíl. Toi aza taza hábaito, hána tána dito, toi gúrar sóri aito Jibril Amine. Toi gúrar kúcor mazé ziín meri accíl, meri hín loi raikíl de Samiriye. Ekkán hotá. Ar ekkán hotá óilde, zeéñtte Musa alaihissalatu wassalam baharor, doriyar hañsar mazé boi accíl, faraibálla Bahare Kulzum, héeñtte untú de Feroinor lockore lorai aner dua, hé mazé hon accíl, Jibril alaihissalatu wassalam accíl gúra loiyóre, hér gúrar kúcottú meri loiyé, hone Samiri hoó de ibáye. Toi zettót mazé Musa alaihissalatu wassalam zettót mazé giyat giyói, Kuhi Turot giyói, hé októt mazé Samiri ki goijjé, cúnar loi ya candi loi uggúa ki banaiyé, gurur só banaiyé, gura mikká. Ebe guru ek bosóijja guru cokol hétto gorí banaiyé dile gurur só uggúa banaiyé. Kiyá banailé kiyólla ítara Kipti koumor loiyóre, mucókka loiyóre, uwa, holot molot óiyore, hítara yó kissú kissú but fuza gora, guru fuza gora, híyan tarattún ki ói giyé, adot boni gil goi ba Misiror mazé, Boni Israilottún. Híyan agor feca táa giyé dé. Tera ibadot táa giyé dé. Toi Samiriye ki goijjé, ó gurur só banaiyé. Te banaiyóre zettót mazé, er bútore zettót mazé Jibril Aminor kúcot, gúrar kúcor meri accíl, hín zettót mazé dháli diyé, gurur sór bútore kulkulla no bane, dháli diyé mattor uggúa ki neillé, awas neillé, hayat foran ki óiye, zahér óiye awas uggúa neillé. Awas neillé de bái bái héng óiye bóle. Ó bái bái héng óiye, uggúa awas neillé héng hoór. Tarikor mazé leké dé. Te tomá Samiri ki hoiyé, hóde Musa ye Allaré tuaide giyé de Kuhi Turot, te Allah der táa giyé. Te tuáñra ibáre fuza goró. Héng ói tará tin firka ói giyé, tin dhái ói giyé. E firkare tomar buzáiye, e firka ki goijjé, ibáre fuza goijjé. Gusala zibá asé, ijla zibá asé, gurur só, híbare sóida goijjé. Arek firkaye mana goijjé, iín no goijjó tuáñra. Tuáñra Allah ettó niyamot ókkol diyé, tuáñra kanun búkolla, kitabolla, Musa alaihissalam Kuhi Turot giyé, ka sobor goró, héng hoiyóre hodún rukké mana goijjé, ar hodún ibáre fuza goijjé. Ar uggúa dhái asé dé, honó mikká no hoó. Fuza yó no goré, fuza no goittó, mana yó no goré. Hé etobare dhái hoó giyé, tin dhái óiye. Toi tin dhái óiye, toi tin dhái óiye. Ya Musa salam, Kuhi Turuttu aibó. Aiyóre tarár hóbor faiyé, mani gurussó fuza goijjé de yían. Te tarár buzá zai hoiyé, tuáñra iín ki goillá? Te ek tombare híbare fura diyóre doriyat félai diyé. Te doriyat félai diyé mottor, Musa aláihissalam ore te koumore buzáiye, buzái mottor añára yá ki goittám? Te yá añárar halot keén óibo? Te tará yá ki goijjé? Círke joli, círke hófi. Mani boro círik gorí félaibo. Círke hófi óile to bout maf gorá za. Yá tará ki gorí? Círke joli gorí félaiye. Dare Allaré no maniyóre argó fuza gorón, córik gorón, círke joli no né? Círke joli goijjé. Te tarálla Allar torfóttu tuba yían accíl de eriya. Kotol gorón yían eriya. Ke tará nofsó tará zulum goijjé, nuksan goijjé, taráre ki goijjé? Kotol goijjé. Kotol hoilla goijjé hoilé, zitará fuza goijjé, hítarare hátar mazé garaiyé. Tó zetará naki mana no gorówa, ikká no, ikká no, te hítara háte háraf óiye. Tó ziíne mana goijjé, hítara honó guná no goré. Tará mana goijjé, tará hók ziyán asé ada gorí félaiye. Tó mana no goré dé, hítara hók ada no goré. Hítara taráttu guná óiye. Tó ítara ki goijjé, zetará fuza goijjé, ítarare háitte. Te hók kormo hoittá foijjonto hári félaiye. Tóile zetará naki hári félaiye, moktul ói giyé, hítara toba yían Allaye ki goijjé, kobul goijjé. Kotol ziyán asé toba, toba goillé guná maf ói zagói, tarár guná maf ói giyé. Zetará háitte, ítara guná goijjé, hók ada no goré de yían, hítarar ki óiye, toba yó kobul óiye. Ítara háriyóre jihador sóab faiyé, tó ítara ze moktulin ókkol asé, hítara óde cóhid ói giyé. Tará ki ói giyé? Cóhid ói giyé. Tará dinor háti zanaza zaibo. Ke tará toba kobul goijjé. Tará murtadin, murtad óiye, kotol wajib óiye. Toba ar yían. Tó kúlasa yían aiyé de alaiya. وإذ واعدنا, ar zettót añí wada di Musa aláihissalatu wassalamore 40 ليلة, 40 rait. ثم, tarfore, اتخذتم العجل إلها, tuáñra banaiyó gurussóre mabud. من بعده, Musa zai baade. Ekkán. Yá Musa nái de októt mazé Musar fisé tuáñra ki goijjó? Gurussóre banaiyó. وأنتم ظالمون, ze halotor mazé tuáñra ki goríya? Zulum goríya, tuáñra zalem. Zetará cirik goríbo, híyattoré boro zalem nái. Hé etobar zetará cirik goríya ókkol asé, taráre ki hoó za? Zalem hoó za. Hé cirik goijjé dé, hítara zalem hoiyé dé. وأنتم ظالمون, ze halotor tuáñra ki accíla? Zulum gorí accíla, tuáñra nuksan gorí accíla. Te وأنتم ظالمون ziba asé, iba hal óiye, wai haliya. Te iba zul hal hoór óibo de, اتخذتم, إذ اتخذتم, اتخذتم or fail ottú ki óiye? Hal waki óiye. ثم عفونا. Allaye hoódde, añí amattú ki goijjí? Maf gorí diyí, عنكم, tuáñrare. Tuáñrattún añí ki goijjí? Maf goijjí. Maf killa goijjí de? Toba goijjé, maf ói giyé, moktulin kotol goijjé dé, kotol ói giyé de, híin toba yían ekkán toba yá, yían maf ói giyé, zetará háitte, hítara toba, ítarare Allaye ki goijjé? Maf gorí diyé. Ekkán hotá. Ar ehón ehón ki no olo, sáza no olo, bodla no olo. Zeilla Feroinnare ehón ehón ki loiyé, sáza diyé. Musa aláihissalam lorai aner, doriyar mazé dhufai raké mari félaiye. Zoldi ki loiyé, sáza loiyé. Ítarare but fuza gorí baade yó, torasori ki no de, sáza no de, kissú cómoi dil. Te yían Allar torfóttu ekkán niyamot no né? ثم عفونا, añí maf gorí diyí, Musa aláihissalatu wassalamor dua loiyóre tuáñrare maf gorí diyí, ke tobar ekkán zaga kúli diyí, oinno koumor dhílla azab diyóre hálak no gorówa. Cirik goijjé, agar koumor ki goijjé, azab di hálak goijjé. Yá ítarare toba goríballa ekkán cómoi diyé, toba honnán kotol diyé, toba goijjé, hári háitte moktul, inó katel moktul, dinor guná Allaye maf goijjé. Hé etebare Allah taala ekkán rahám goijjé. Hálak gorí no féle beiman no bana, iman do banai moijjé. ثم عفونا, añí maf gorí diyí, عنكم, tuáñrattún, tuáñrar gunáre, من بعد ذلك، من بعد ذلك الاتخاذ. E guñsala gurussó banai baade añí tuáñrare ki goijjí, maf gorí diyí. Kiyólla maf goijjí de? لعلكم تشكرون, tuáñra cúkuriya goríballa. Cúkur ziba asé íba, íbar nizor zodi ilal fok, uor mikká uddú óile, héttor mazé kiyór maana? Itaator maana, ibadotor maana. Ya bonda ókkole zodi Allar cúkuriya goródde óile, héttor mazé itaat, ibadot. Ila tahat uddú óile, héttor mazé ehsán. Dhoóñr zodi cóñr ki goródde, cúkuriya goródde óile, mane ehsáni gorór héng diya. لعلكم تشكرون, táke tuáñra itaat goríballa, tuáñra ibadot goríballa, añí tuáñra ki goijjé, maf gorí dilam. Ekkán hotá fore. Ar uggwá ayator mazé, وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. Óde wa ziba asé, wa ye atifa. Ar matuf alai tuaidde óile, اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Tóile, واذكر نعمتي, yad goró añár niyamotore, إذ, zettót, آتينا, añí diyí, موسى, Musa alaihissalatu wassalamore, الكتاب, kitabore, والفرقان, ar Furkanore. Tóile Musa moful óiye, kitaba matuf alai, wa horfe ataf, Furkan matufa. Tóile dinúwa miler mofule sáni eriya. Kitabore di, kitab honnúa íba? Tourata. والفرقان, ar Furkanore di. Furkanottún ekkán murad óilde, hók adde batilore forók goríya siz uggwá di. Hók adde batil forók gorón, halal haram forók gorón, jayez najayez ki goríya forók goríya. Ekkán. Dui lombor murad óilde Furkanottún mujeza. Te Allaye Musa alaihissalatu wassalamore ki diye? Mujeza ókkol diye. Asa ziba asé íba bari maille doriya bák ói zargói, felaile háf boni zargói, iyót bout siz ódde none, iyót baida. Te beci mujeza ókkol diye, Furkan, mujeza. Tin lombor hotá óilde ki? Hás modot. Musa alaihissalamore Allaye ki diye? Hás modot ókkol diye de, híyan hoódde murad. Furkan. Ya arekkán murad óilde ki? Córi ahkam, córiyotor ahkam. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان, ar zettót mane añí di Musa alaihissalatu wassalamore kitab ar Furkanore, kiyólla di de? لعلكم تهتدون, tuáñra hedayet faibálla, tuáñra rasta faibálla, إلى التوحيد, touhidor ikká. Ayat ar uggwá zaiyum, inshallah. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل. Wa ziba ze atifa hoilam de, iyar matuf alai óilde ki? Ni'motir ikká wa. واذكر نعمتي, añár niyamotor yad gor. Yad goró Boni Israil, إذ, zettót, قال موسى, Musa alaihissalatu wassalam hoiyé, لقومه, nizor koumore. Tuñí Tourat loi foóñiccó goi, añí baade deké de hálot obosta nilla, Samiri ki banai felaiyé, gurussó banaiyóre, but banaiyóre fuza gora jari gorí de felaiyé. وإذ قال موسى, zettót Musa alaihissalam hoiyé, لقومه, nizor koumore ki hoiyé, يا قوم, ó añár koum ókkol, قوم hoiyóre ki accíl? Yaye mutakallim uggwá accíl. يا قوم, ó añár koum ókkol, إنكم ظلمتم أنفسكم, hákikotor mazé, inna, tahkik lagaiye de. Yakinan, hákikotor mazé, إنكم ظلمتم, tuáñra zulum goijjó, tuáñra nuksan goijjó, أنفسكم, tuáñra nofsore, tuáñra janore, tuáñra janore tuáñra ki goijjó? Nuksan goijjó. Bas óibiya, ki goríyore? باتخاذكم العجل معبودا. Tuáñra banaiyóre gurussóre mabud. باتخاذكم العجل معبودا. باتخاذكم, tuáñra banaiyóre, العجل, gurussóre, معبودا, ilahan. ilahan banaiyóre, tuáñra Allah banaiyóre, nauzubillah, tuáñrar janore tuáñra killa nuksan goilla. Ittikhadhottún ibá, ijala zibá asé ibá nosób óiye de moful bana foribó. Mane mosdor hoó de ki goré, feél dóilla amol goré de, tel lagaiyé de, idafatul masdar ilal fa'il ilal maf'ul. Tóile ittikhadh ibá mosdor, idafa kum zibá asé fa'ilor torof óiye diya, al ijla kiya moful, etolla nosób óiye de. Tóile tuáñra janore tuáñra nuksan goijjó, tuáñra banaiyóre ijalare mabud. Tóile notija, zeto zulum fa giyé, ítarattú ki gorá forer, fa sababiya, notija ki, fatubu, tubu, tuáñra tuba goró, tuáñra ki goró, tuba goró. Ila bari'ikum, tuáñrar foida goijjé de íbar torof. Bari mane foida goróiya. Tuáñrar Khalekor torof, tuáñrar foida goijjé de, e Allar torof tuáñra ki goró, tuwajjo, yáni toba goró. Yá toba hondilla yáni dahái der. Faqtulu anfusakum. Yáni tuáñra kotol goró, tuáñrar nofsore tuáñra. Yáni ba'dukum ba'da. Mane baáz nofsóye baáz nofsóre ki goró, kotol goró. Zitara niki mana no goró, hítara mana goijjó, mana fuza goijjé de, hítarare ki goró, kotol goró. Yá surot. Dui lombor surot, tarikh ot yían likké, zitara niki giya but fuza goijjé, gurusso fuza goijjé, hítara hátar banaitté agara diyé. Ek dhákottú, ar dhákottú mukabela mikká. Tó dou diyé, tó dou diyóre ezon ezon haço. Ítara ite háitte, ite háitte, haram okkol hoitta zai fúrai giyé. Ílla surot asé. Yíano tarikh ot likké. Tóile faqtulu anfusakum, kotol goró tuáñra, tuáñrar nofsóre, yáni baáz baázore ki goró, kotol goró. Tóile beggún ki kotol óiye niya, zetará niki mana no goré taráই baiccé, mana goijjé taráই baiccé. Yían mare hoittá azar foijjonto ki óiye buli hoór, kotol óiye yían hoór. Aró leké de, zettót harahari cúru óiye, héttót andár ói giyói. Amatta Allah, amatta fór gorí félaiye. Fór gorí Musa aláihissalam ore dekké. Allah ttú dua maigge, Allah, endilla óile koum de fúrai zaibói. Te Allah ye ki goijjé, dua bos goijjé, bos goró tóile. Tuba añí kobul goijjí, ar harahari no dó. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum. Zalikum, hénnan, honnán, Musa nile kotol. E kotol ziyán asé yían, khairun, beci bála, lakum, tuáñralla, tuáñrar hókkor mare, inda bari'ikum, tuáñrar Robor nozdik, tuáñrar Robor hañsé, tuáñrar Robor nozdik, zekkán ki asé, zekkán kotol asé, yían beci behétor. Kiyá toba óiye de, toba goijjé mottor, ahérator azab ki ói giyé, basi giyé. Fataba alaikum, tóile Allah ki goijjé, tobare kobul goijjé, tuáñrar tobare Allah kobul goijjé. Fataba alaikum, Allah tuáñrar tobare kobul goijjé. Kiyólla goijjé de? Innahu, hakikotor mazé Allah hoó de ibá, huwat tawwabur rahim, tobare kobul goróiya, ar rahám goróiya. Yá niyamot arekkán zikir gorér. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. Wa horf atof, maatuf alai honne hoilam. Wa uzkur ni'mati, zikir gor añár niyamotore, iz, zettót. Tóile yala e kitab de añí foóñsce gái. Tourat hoó de ibá añáre foóñsce gái Boni Israilor hañsé Kuhi Turottún. Toi ya Boni Israilor hañsé añí foóñsce gái, añí ba tará ya foila ki hoiyó de, e Boni Israile añárálla uggúa kitab ano, kitab motabek soli fare fán. Ya zettót ainné hotá uldha ói giyé yala. Ki hoó cúru? Ya ibá Allaró kitab diyan añára keéngorí biccác goittám? Te añárar ekká biccác diya foribó. Toi biccác ki? Biccác tará ki maiggé? Añárattún Allar kalam diyan Allattú hoó foribó, añárattún Allar awaz fúna foribó, héen hoiyó. Te héen hoiyó mottor yala. Te Musa alaihissalame yián Allattú dua goijjé, Allaye hotá yián ki goijjé, kobul goijjé. Tóile indi manúic ókkol logi giyói. Te ziín sordar ókkol asé, e sordar ókkol e loiyóre óde kuhe Turot zai foóñiccé goi. Yá foóñiccé mottor Allah taala yóde zubane tarár fúnaiyé, e Allar kalam de yían. Fúni baade taráttu aró bigiri giyói. Hóde añáráttu sogé dehá foribó. Allaré sogé dehá foribó taráttu. Yá to sogé dehá foribó, taráttu hoiyé, naformani cúru óiye, te Allah taala ye, yá óte uggwá bijili aiccé, óttun, e bijili ibár zoriya tará bihúñc ói mori giyói. Yá baás ki ódde uggwá awaz, cík, uggwá cík uggwá diyé, furishtar átot, te ze honó cík uggwá aiccé, kikkisani uggwá aiccé diyé, híbar ki loiyóre, háibor loiyóre, dhor loiyóre, mori giyói. Te yá mori giyói mottor yá Musa aláihissalam hoódde yá te tomacá, yá aññí de koumor hañsé zailé mottor koume hoibó de, ze honó surote hoóde itaráre hoóde Musa aláihissalam mari felaiyé de, héngori ekkán cékwa gorí bodnam ó tuhumot lagaibó. Héngori Musa aláihissalam Allattú dua maigge, te Allah taala e dua kobul goijjé, taráre ki goijjé, Allah taala amattú ziyada goijjé. Ziyada goródde októt mare, ezzonore ziyada goijjé yá, híte ziyada óigiyoi, ar ezzon ziyada ódde, híte sogé dekér, ítar uore dekér, ítar uore dekér. Tóile tará sogé dehá, dehá gorí Allah ki goijjé, ziyada goijjé. E ayat ibá hoódde. وإذ قلتم, zettót mare tuáñra hoiyó, يا موسى, ó Musa aláihissalatu wassalam, لن نؤمن لك, totally añára ekin nogoríyum, biccác nogoríyum, لك, tuáñr hotáre. Tuñí ibá Allar kitab hoiyóre zekkán añárálla ainnó, añára ibá Allar kitab de yían, totally añára tuáñre biccác nogoijjúm. Hoótte goijjúm de. حتى نرى الله جهرة. Last, حتى انتهى. Hóde yahá tok ke añárattún dehá foribó Allaré kullum kula. Cúddo sogé dehá foribó. Kullum kula sog loi dehá foribó. جهرة. E جهرة ibá ki de hál uwá ki de uwá? جاهرين eriya. Tóile حتى, yáni zetókkal añára naki kullum kula, zahér bahér, sogé no dekí, etókkal añára ki nogoijjúm, biccác nogoijjúm. Iín ziín naki Musa aláihissalam koum logil, kuhi Turot mare, e Allar hotá fúni baade ultha hotá hoilé de eriya. Boni Israil bor dhain no ya, cúnor dhai uwá ziín geíl iín kuhi Turot mare tará hoódde ya. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Añára totally biccác nogoijjúm tuáñre, etún foijjonto ya, zetún foijjonto añára no dekí Allaré kullum kula, جهرة، جهرة. Te Allah naraz óiye, te Allah alert de berai. فأخذتكم الصاعقة. Aiyóre loiyé tuáñrare saikaye. Saika أخذت felor fail. كم tuáñra Boni Israilore. فأخذتكم الصاعقة. Tuáñrare aiyóre loiyé hone saika bijiliye. Yá uggwá cík, uggwá awase. Te tuáñra mori giyó goi. وأنتم تنظرون, ze hálot mare tuáñra sai accíla. Yáni bijili aiyédde karak zibá asé, saika hoilé, thárar mare zibá oin uggwá ibá, oin ibá iya. E oin ibá aiyédde yían tuáñra tuáñra sogé sai accíla. Ekkán. Ar tuáñra ki óila? Háiran mikká ógila goi. Yáni mubhut mikká, ahmak mikká ógila goi. Ei diniyan mana loi aijjó añára تنظرون. Te yián ekkán ehsani no, ehsani. Te Musa aláihissalatu wassalam dua goijjé, duar baade ki óiye? ثم بعثناكم, ar motto añí tuáñrare duniyar noiya zindigir dilam. من بعد موتكم, tuáñrar moutor baade. ثم بعثناكم, tarfore añí tuillí tuáñrare, من بعد موتكم, tuáñrar moutor baade. Kiyólla tuillí de? لعلكم تشكرون, take tuáñra cúkuriya goríballa, ebadot goríballa, Allar hotáre maníballa. Yala ar uggwá ayat mare, وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Yián ekkán niyamot. Toi ze yala Boni Israil doriyare faraiyóre zai foóñiccé goi moidaneti Wadi Sina mare. Toi Wadi Sina hottú accíl hoilé, tarikor mazé lekédde 10 mail bóle. Murabba 10 mail eri, hér uddá accíl eriya. Ke zai foóñiccé goi, zaibar cómot kissúye hána tána túra mura logiyé, ar thamu thamu túra mura logiyé. Tóile zai foóñiccé goi, foóñsi baade ére thambu yó fari giyói, hána yó fúrai giyói, ya há no foronne. Te ekdom Musa alaihissalamore aros goijjé, añárattún hána nai, háiballa faní nai, toi uttú saiya nai, sába nai, gór nai. Toi ar rait óile ki ó, andár ói zagói. E hotágan Musa alaihissalatu wassalamore Boni Israil ki goijjé, aros goijjé. Tóile Musa alaihissalam Allattú dua goijjé, Allaye dua zoriya diyé. Tóile tarare sábaye diyé, uggúa miúla aitó, te miúla íbaye sába, dola miúla ngor. Dola miúla íba aiyóre tarare ki sába dito. Ar hítaralla monno soluwa diyé hána wa. Monno hoilé gasór gúmor dhoilla bóle, gún, gasór gún asé diya, gasór gún, he mane he cókol eriya, héinla eriya. Tóile híba dud asé de, dudor tore dola, modúr tore ki mira, héinla mon, híba, cis híba. Híba bóle subai sadek dol hoijja agottú loi dóri foribó de, gasór mare héinla fore de eriya, belulli motto boni zagói de eriya. Toi zattú zedún lage hédún loiyóre raké de eriya. Ar uggúa soluwa diyé, soluwa hoóde uggúa faki eriya. Fiyañzor tore ekka dhoóñr mikká héngor faki íba. Íba mane házinna asór baade aitó. Aile mottor manúic ókkole dórito, dóriyóre, zattú zetúa lage hétúa eriya, toi dóriyóre fagaiyóre háito. Toi ítara honó dóille no dáito gua. Te Allar ma ai foóñiccé dua. Honó fagaiya hána dide no ya, tará fagai háito dua. Tóile mon adde soluwa eriya. Te mon hoilé zin mani ehón tarikor mazé lekédde aró zin modú asé bóliya, hé modú hín monor 70 issár ek issá mira héng hoódde. Yá aró hédun mira accíl, hédun moza accíl eriya. 70 issár ek issá moza faiyé de modú. Yá un hoilla moza honó, alhamdulillah. Allaye diyé niyamot tarare. Tóile soluwa hoóde íba mani uggúa faki eriya, zibá házinna aitó, ítara dóriyóre, búniyóre fagaiyóre háito de eriya. E mon adde soluwa. Tóile sábaye diyé, monno soluwaye diyé, hánaye diyé tarare, hoto niyamot. Toi ar faníye diyé wa, hájaror mar bari maille, zibá niki hájar, fattór uggúa hoiyé dua, fattór bari maijjéle, fattór íba mani íbar andaz cóñro buli hoór, 1 hát 1 hát buli hoór, murabba 1 hát 1 hát. Sair kuinna eriya. Te 12wa gobila accíl, 12 gobilalla ki neilto, 12wa cacma neilto deri, faní neilto deri, te faní faiyé. Faní neilto de mani bari maille faní neilto, bari aggúa maille faní ki de boni zaito. Te zikká zabar ikká fattór fúañti loi zaito. Yá fattór íba hontú aiccé, hon fattór héng gorí hoilé, te baáz ki hoódde ki, Musa alaihissalatu wassalame gaa dúille wa, gaa dúille hoorore fattór loi zille, fattór íba Musa alaihissalamor hoor loi dáil goi, e fattór híba buli hoór. Ke dáil goi de kiyólla, Musa alaihissalamor cékuwa goittó wa. Mani, íba ekkán agor nobi hísabe, ze honó nobi ókkol ekka háiya porda, ekka corom, tará ekka gaa lebo. Te to maincé hoitó bútore biyaram asé, etolla e lenda una gaa no dúre de. Ki hé thaimor mare beggúne foure laimore lenda una gaa dúre de. Te Musa alaihissalamor gaa dúre de Allar hédmot. Te fattór íbaye hoor loiyóre Boni Israilor maincór dhaim male zaiyóre daháilo, saádde kessú nái. Te tuáñra ekkán eckal no gorónne, sual no gorónne. Te Musa alaihissalamore yián biyaram nái de yián oinno hédmot loi dahái no faitto né. Te lenda una dahái yián ekkán giyan óniya, ekkán betor mikkán óniya. Hóde yiánor juab diyé de kitab uggwar mare, hé thaim híbar mare lenda tákon, corom zaga dekon, yián aib no accíl. Ehón zillani bout zaga amáre guná goitté goitté aib no táke de no niya. Amerika London zaile ki shirt sandal fiñí maiyafuain berar din ki aib hon niya? Aib no ór. Kiyólla ki rosóm ói giyé. Hé thaimor maze ki no accíl, aib no accíl. Hé torone beizzuti no óiyo. Te ar bas ki hoódde fattór híba, Adam alaihissalame jonnottú ainné de fattór híba. Jonnotor fattór híba. Tóile diyan failam, íba jonnotor fattór. Ar bas ki hoódde íba Kuhe Turuttú loi de fattór íba. Kuhe Turuttú loi de fattór. Tóile tinnán ki asé? Razi asé de eriya. Tinnán hotá eriya. Ekkán óilde ki fattór uba, ze fattóre Musa alaihissalam hoóre loi dhail goi fattór íba. Ar bas ki hoódde ki fattór íba jonnottún añárar nobi, añárar baf Adom, jonnottú loi ainníle fattór íba. Toi tin lombor wajá óilde, tin lombor hotá, Kuhe Turuttún loi de fattór íba. Ar zeén ók, toi taráre Allah ki ókkol di, niyamot ókkol dibo. Te ar ki hoiyé, tuáñra mon, ar andár hoódde, e andáror lage batti di, Allah taala ki dilo de, mani foór dilo de, dinor mazé zaitó, raittó foór óito deri, uggwá hámar dilla gorí, batti uggwá dilo de. Ziyán magge yían diyé taráre, Boni Israilore. Hé etebare tarár uore hás hás niyamot ókkol beci asé Allar. Nobi ókkole dua goijjé, taráre diyé. Iín ókkol hás hás niyamot. Toi tará de monar de sóluware cúndor gorí háito hoiyé. Háito hoiyé de aññí rizuk din háiba de. Háito hoiyé de re no basaiba. Toi no basaiba, tar iínor bodola mare ar hon no magiba, cúdu iín háiba de. Toi sai. وظللنا عليكم الغمام. Wa horfa atfa, واذكر نعمتي, zihir gora añár niyamotore. وظللنا, ar aññí ki goijjí, sába di, عليكم, tuáñrar uore, الغمام, miulare. Sába maiggó, sába dilam. Tiya búk laiggé, hána maiggó, hána di. وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Ar aññí lamaiyí tuáñrar uore al-manna, manna hoóde, mon hoóde inore, was-salwa, salwa hoóde inore. Manna salwa aññí tuáñrare diyí háiballa. Ya tuáñra ki goró? كلوا, tuáñra Boni Israil hoó. من طيبات, pakiza, pak saf hána. ما رزقناكم, ze pak saf hána aññí di tuáñrare, rizuk etebare tuáñra aññí ze pak saf hána ókkol din tuáñra hoó, hái furai felo. Basai no raikkó. Itará ki goré bóle, hailla no dibo Allah engori etekad hom deriya, basai raké. Rakíle ki baci zagói. Ekkán. Ar hítarare hoiyé de ki, tuáñra zedún lage, hédun háiba de. Zedún lage, hédun loiba de, bec no loiba. Toi baci zagói ekkán. Ar hítara hokkán goijjé. Lamattú ki hoiyé? وما ظلمونا, hítara nuksan no goré añáre. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ولكن, kintu, كانوا يظلمون أنفسهم. Hítara janore, hítara nofsore, hítara ki goilló? Nuksan goittó, nuksan goijjé de. Añáre hone hítara hone nuksan gori no fare. Nuksan ki loiyóre? Ítarare ki hoiyé? Basai no raikkó hoiyé, tará basai raikké, baci giyé. Te ekkán nuksan. Ar hítara ki goijjé? Bodolare maiggé uwá. Ayat fisóttu aiyóre. Ayat ekká aga fisá óde eri, aga fisá óde Kuran Córif hono kissá moksod no uwá. Notija moksod uwá. Hélla kissá aga fisá óile hono ki no? Betal no uwá. Borabor asé. Tóile ítara hána ar do maiggíl, hé etebare tará bodola maiggé. Añára monno sóla loi, añárattú ek zat hána loi gom no lar. Añárare mani torhari háibar, moris, fiyas, roón, ín háibar de, hín lage surot gorí do, hén hoiyé do, ya behétor hána, behétor hánar bodola mare niroc hána tará maiggé uwá. Hé etebare tará ekkán zulum no goré, ya ekkán zulum, tará zulum goijjé ekkán. Zoma no rakí dóiye, zoma raikké, baci giyé, yá ekkán zulum, yá zulum hoó né, diyan zulum óiye. Arekkán asé, hítarare jihadolla hukum goijjíl. Mane mulko Cámot zaiyóre, Baitul Mukaddas zai, mulko Cámot zaiyóre tuáñra ki goró, jihad goró, Amalike koum ín loiyóre jihad goró en hoil, hítara jihad no goré, jihador inkar goijjé. Hé, to jihador inkar gorón yián ekkán zulum. Tará ki goijjé? Zulum goijjé. Diyanot óiye. Toi arekkán hítarare jihador inkar goijjé dé, e inkar gorónor zoriya hítarare 40 bosór foijjonto moidane Tihima raikké. Wadi Sina zaga ziyán asé, yían mazé tará raikké de bosór, 40 bosór táa no foitto. Hítara farai giyói, farai bade Firaunor koum lockor mori giyói, Firaun mori giyói, Misir azadi ói giyói, to tará ehón farai bade zai faitto? No, zai no fare de kiyólla, tará jihad goitto hoil. Amalika koum hín loiyóre. Hítara jihad goitto hoil de re, hítara manúic de farail hozon? 10-12 zon de, ek gobilattú uggwá 10-12 zon de farail. 40 din foijjonto tará héçe accíl. Saiye hálot ore koum hínor, saádde obosta hóraf, koum dhoóñr mozbut. Ítara hoóde añára ílla no faijjum, hénga agi óibo. Toi jihador inkar gorónor zoriya hítarare moidane Tihimar Allaye 40 bosór raikké. Kiyólla raikké de? Hítarare todrib dibálla, ar hítarattú himmot óibálla, ar hítara zibá niki buzdilor ar nosol uggwá asé, 40 bosór ódde óile ziín juwan asé, híin uddú mori zaibói, híin foijjonto 20-60 bosór ói zaibói, tará uddú mori zaibói. Toi gura gara fuain, ziíne gulami zindigi no deké, noiya ór, hítara juwan óibo, hítarattú himmot óibo, hítara jihad goríbo. Hé to tará todrib dibálla, tomrin dibálla, nosol zibá serfadura mikká aiccé, híba furai dibálla buli, te Allaye tarare 40 bosór foijjonto moidane Tihima raikké. Toi jihador inkar no goitto no rakí diya. Hé etebare tarare zulum tará goijjé de. Allaye hoóde añáre tará hono ki no goré, zulum no goré. Ar hítarare fotá gorí ba 40 bosór baade tará de mulko Cam, Baitul Mukaddasore ki goijjé, fotá goijjé tará. Ziti faijjé yián Allah taalaye tarare loi diyé. Asóror tommare, jihad goródde oktommare, thaim ekká bel larisé Allaye bilore ki goijjé, thóra raikké. Asóror tommare bilore, asóror to ekkán deri mikká rakí, thaim ekká lamba gorí bil no golai taratari jihad goijjé tará. Jihador mare Allah taalaye tarare ki, muluk yiánore zita faiyé. Te hín loi tarare ki goijjé, Allah taalaye musolman zita faiyé, ki un baade eribo. To zit baade hítarare hore zaito hoiyé, amatta decán amma zaito hoiyé. To zai baade tuáñra ki no goríba, here din raiya, mane koum ókkol tarare ki zulum no goríba hoiyé. Mane tará zulum goijjé. Zulum gorónor zoriya hítarare Allaye taun biyaram diyé. Biyaram ókkol mare, yián mare 70 zon mori giyé hor. Hé etebare tará ki goilló diya? Zulum goilló diya. Yián hoilam. Ar ítara moijjánot mana, háibar de hána, hono mocgul no ówa no forer, ebadot gorí farer, todrib di farer jihador. Tará to inti maigge, ítara to mocgul ówa no forer, cuguliyot mocgul ówa no forer. E mocgul on, duk goron, toklif goron, yián ekkán zulum. To tará ki goijjé? Zulum goijjé. وما ظلمونا, hítara añáre hono nuksan gorí no fare, kintu tarár nuksan tará goijjé de. Yián wajá hokkán ki? Ekkán óilde nacúkuri goijjé tará. Dui lombor óilde ki, taráre dola no goittó hoiyé, hána hínore, tará hánare hailla no óibo buli hoiyóre dola goijjé, hín bac ói giyé. Arekkán taráre jihad goittó hoiyé, tará jihador ki goijjé, inkar goijjé, híyanor zoriya taráre 40 bosór foijjonto moidane Tihimar Allaye raikké. Ekkán zulum. Ekkán. Arekkán óilde ziyán mulluk ki ói giyé, fotó ói giyé, azadi ói giyé, híyanor mare koumore zulum no goittó hoiyé, tará zulum goijjé, híyanor zoriya taráttun, tarálla ki biyaram aiccé, tará uddú ki koum hálak ói giyé. Arekkán zulum, tará mana behétor hána fadde re, hínor bodola ma arekkán hána maiggé, hé etebare hána de tomin loibálla, tará to mocgul ówa no, kéti gora óre, ar so óre, bout kam nai niya, e mocgul on, yián ekkán zulum. وما ظلمونا, hítara añáre hono nuksan no goré, ولكن كانوا أنفسهم يظلمون, hítarare hítara ki goilló de, nuksan goilló de. Yar ekkán hotá zikir goróra. Te yián hítarar burai sifot eriya. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية. فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا. Toi واذكر, ar zikir goró. Te yiántun 40 bosór furai baade nosól de hóraf furai giyé, niyom uiththé de eriya. Ítara jihad gorí, Baitul Mukaddas, mulk Cámore tará ki gorí félaiye, fotá gorí félaiye, ze dec fotá goittó yián eriya, fotá gorí félaiye, fotá gorí baade tará ki goittó, yián golito óibo. Te golibar cót, koriyattún, bas kiye ek lombor Baitul Mukaddas. Al Ardul Mukaddasa hoilé Baitul Mukaddas nonne zaga yián eri. Ar bas kiye cóor Ariha buli hoó, Ariha hoó de zaga yián murallor. Ar bas kiye de ze honó ekkán cóor eriya, Lalat Tayin eriya, koriyattú murad. وإذ قلنا, ar zettót aññí hoiyí, ادخلوا, ó Boni Israil, tuáñra gológoi, هذه القرية, cóor yiánot, icára gorí dahái diyé, cóor yiánot. Zaiyóre, فكلوا, tuáñra hoó. Yián uána ebúa, u tará hána maggí diya, añára torhari morhari saá hoiyí diya, te tuáñra torhari torhari beggún híañt táiba, híañt zai hoógoi. فكلوا, tuáñra hoó, منها, cóor yiánottún, kóriyar torof morjariya, حيث شئتم, ze zaga more tuáñra soó, ziyántu soó, yíantu hoó, tuáñrlla mana nái, berai berai háiba. رغدا, faragor sáñte, fárodor sáñte, fárot gorí háiba de, fet búri háiba, fárot gorí háiba. Kintu góli baade ekkán ki asé? Córot asé. Er gólte tuáñrattún zubani cúkuriya gorá foribó, bodoni cúkuriya gorá foribó. Mane, zubani cúkur, bodoni cúkur. Tóile tuáñra zubane zaibar cót, gar sóida gorí góliba. Sóida gorón mane ruku gorí góliba, mane zúki zúki góliba. ادخلوا الباب, tuáñra gólo الباب, doroza bái. Doroza yíanor nam accíl de Babul Hitta. Guná maf goré de doroza. Babul Hitta. Babul Hitta. Babul Hitta tuáñra híngori góliba. Góliba diyala سجدا, sóida gorí gorí. Sóida gorí góli fare né no fare? Yáni yíantu murad ركوعا. Ruku gorí góliba. Ya zúki zúki góliba. Yáni Allar etaat gorí góliba deri, nafórmani hísabe no góliba deri. Tóile سجدا mani niyóri niyóri gólon eri. ادخلوا الباب, tuáñra doroza bái góliba, سجدا, sóidar hálotor mazé góliba, zúki zúki góliba. Yián óilde jismani cúkuriya goríba diya. Kiyá tuáñra Allah taala dec ekkán diyé, fotá gorí diyé, yiánor cúkuriyar mazé tuáñra ki goríba? Góliba cót doroza bái, zúki zúki niyóri niyóri góliba. Ar zubaniye cúkuriya goríba. وقولوا, ar tuáñra hoó, حطة, حطة hoói góliba. حطة maána óilde, ó Allah, añárar gunáre maf gorí de, añárar gunáre maf gorí de, héen hoói góliba. Yián óilde zubani cúkuriya yá. Yáni مسألتنا حطة. حطة ibá hóbor óiye de. مسألتنا uggwá mahzuf asé, yá mubtada. حطة, añáráre maf gorí de héen hoói góliba. Tó gólot dóile tuáñra diyán ham gorót dóile tuáñra aññí ki goríyum? نغفر لكم خطاياكم. Aññí maf gorí diyum tuáñralla خطاياكم, tuáñrar hotá ókkolóre, tuáñrar gunáre aññí ki gorí diyum? Maf gorí diyum. Tuáñra bout guná gorí félaiyó, nacúkuri de bicí goillá. Ene ziyán no goittó yían de goillá, Allar etaat de nafórmani goijjó de goijjó. Tó híin beggúnore aññí ki goijjó, maf gorí de félaiyó, tuáñra tó gólibar cót diyán ham gorá foribó. Ekkán óilde niyóri niyóri góla foribó, ar gólibar cót zubane, ó Allah, añáráre maf gorí de, حطة، مسألتنا حطة, añárar gunáre maf gorí de, héen hoói góliba. Mogor hítara ki goijjé, hílla no gólwa. Tará niyóri gólito hoiyé, hítara fune góci góci góillo bóle, doroza bái. Ken zissó ya. Te tará حطة hoito hoiyé, tará حنطة، حنطة hoi goille, حنطة في شعرة, héen hoi goille, mane gundum. Hore, mane, balir mare. Héngori tará hittatun ore ki hoiye, hintatun hoiyore bodoli félaiye. To zubane cúkuriya no gore, jismani cúkuriya no gore, tará aró ki goijje, zid goijje. Hittatun no hoiyore hintatun hoi de kiyólla, tará kétillar fuain accíl, tará bafdada kéti goitto, etolla. Te Allaye hoódde, tuáñra ze diyan ham goródde óile añí ki goijjum? نغفر لكم خطاياكم, tuáñrar hotare, tuáñrar gunare maf gorí diyum. Yián ekkán, ítara zudi golibar cót niyonir golódde óile, zuban zudi hittatun hoódde óile, Allaye maf gorí dibo diya. Ar ziín hás hás bonda ókkol asé, ehésani gorí ókkol asé, neki gorí ókkol asé, iín baade aró hás bonda ókkol nái niya, neki gorí ókkol, hítarar añí nekire aró barái diyum. وسنزيد, añí barái diyum, المحسنين, neki goróinna ókkolore, bálai goróinna ókkolore añí barái diyum. Toi ítara ki goilló? Uzana aró ki goijjé? Lofzore bodoli félaiye. Yián hoór Allaye. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. Ítarare ze zubane hittatun hoitó hoiye, híbare bodoliyore hintatun hoi goille tará. Tará niyór goilto hoiye, tará fune goijjé goille. Yar sinare than gorí goille, sinare than goríyore, sina muúmikká di, uggúa mane godda dhoilla gorí daba goille. Te Allah yián hoó diye, فبدل الذين ظلموا, bodoli diye, yián to baddala, mana hoillor, فبدل الذين ظلموا, bodoille, الذين ظلموا, o manúic zine zulum goijje, yani Boni Israil zalem eriya. E zalem ókkole bodoli félaiye, قولا, koulore, hittatun, koul ibare bodoli félaiye. Ki loiyore? غير الذي قيل لهم, ubar gair ziba hoó giye, لهم, hítaralla. Hítaralla hoó gille híbar gairore bodoli de. Hén óile mana hoillor, hittatun hoó giye, hittatunor gair uggúa lofzo aiccé, e lofzo híbare bodoli de, hittatun gairore, tóile hare no bodole, hittatun no bodole, mana hín lora. Te añára te ki gorá foribó? Baddala mana ibare tabaddala mana lowa foribó. Babe tafilore babe tafaulor mana lowa foribó. Héttan bodola mare loiye de. Bodolle de no, bodola mare loiye de. فبدل الذين ظلموا. E zalem ókkole bodola mare loiye. قولا, uggúa koulore. En uggúa koulore, gaira iba sifata. قولا mousuf, gaira sifata. En uggúa koulore loiye, gaira, ze koul mugair. الذي قيل لهم, ziba hoó giye hítaralla, híbar mugair uggúare, híbar gair uggúare, hoó giye de híbar gair uggúare bodola mare loiye, híbar gair bodola mare loiye. Bodola mare loiye. فبدل الذين ظلموا, zalem ókkole bodola mare loiye, قولا, en uggúa koulore loiye de, ze koul, غير الذي قيل لهم, hítarare hoó gille híbar mugair, híbar gair. Híbar hélaf. Hínda loiye de. Héngori mana ói giye. Te tará loi félaiye, loiyore Allaye ki hoijje? فأنزلنا, añí nazil goijjí, على الذين ظلموا, o maincór uore zine zulum goijje, e Boni Israilor uore diya, رجزا, azab, من السماء, asmanottún. Hítarattún zai foóñsce goi, foóñsiyore ek kolomot taawun biyaram aiyore, 70,000 manúic ek kolom furai giyé. Uá 70,000, yá 70,000 fura de cúde, naformanir zoriya. رجزا, yani azab, من السماء, asmanottún. Kiyólla? بما كانوا يفسقون, ba sababiya. Hítara etaadottún niyoli giyé de yíanor sababe. Fusukor mana óilde خروج عن الطاعة, etaat nelon. بما كانوا يفسقون, ma masdariya. Hétore بسبب فسوقهم eriya. Hítara etaadottún niyoli giyé de yíanor sababe asmanottú Allah ki diye? Azab diye, e adol tarare hálak gorí félaiye, hoddúr 70,000 tarare hálak gorí félaiye. Te ya, ó foila hoi félai de ayat ibá ira, ya niyamotor hotá hoór. وإذ استسقى موسى لقومه. Wa ayat ibá, اذكر نعمتي. Zettót faní no far, Allah Musa aláihissalam ore hoiyé, añára faní ekká zu gorí de, Allattú dua mago. Te Musa aláihissalam Allattú dua maigge, te Allah hajar ibár mazé fattór ibár mazé bari maitté hoiyé, bari maitté 12 kobila accíl, 12 kobila, hándan guccí accíl, e 12 kobilalla buli ore, 12 ki neille, cocma neille, yani nol neille. Sari fittá accíl, edda tinnó tinnó óile giyói giyói, tinnó tinnó óile 12 milibo. 3, 4 3 12. Te ze kobila, ze hándan accíl, hé hándan óile alag alag accíl. وإذ استسقى موسى لقومه, ar zettót mazé maigge, faní maigge, Musa aláihissalame لقومه, nizor koumolla. Héttor mazé Allah hoódde aññí hoiyí, فقلنا, aññí hoiyí, اضرب, ó Musa, bari mar, بعصاك, tor lari loiyóre, الحجر, fattór uore bari mar. Fattór yó kuhé turuttú ainné, yá Adom aláihissalam ainné, yá fattór zibá niki hool dail goi híba. Tóile اضرب, ai Musa, bari mar, بعصاك, tuáñr lari loiyóre, الحجر, fattór bari mar. Maitté hoiyé mottor Allar nobiye bari maijjé. Yián mahzuf deri. Tóile ضرب موسى الحجر, ضرب موسى الحجر. Tóile Musa aláihissalam hajar ki goijjé, bari mari félaiye. Maijjé mottor فانفجرت, mani fuitte, yani faní jari óiye godderiya. Honó ekkán tó aijke bongol niyolo dua infijar óiye, jari óiye. فانفجرت, tóile jari óiye, منه, fattór íbattún, اثنتا عشرة عينا, 12 cocma, 12 nol. 12 kobilalla eriya. قد علم كل أناس مشربهم, mashrab, mashrab, yani ism zorob siga eriya, fibar zaga eriya, maf'al, mashrab. Tóile gáñth eriya. Hítarar gáñthore fottí zone zani faijjé. Yá tó zanai diyé, 12 kobilar, ibá tuáñrar, ibá tuáñrar, ibá tuáñrar, ibá tuáñrar talim diyé, híya tobi'i elóm hísabe zar gótte zaiya dóijjoi. Tobi'i elóm, elmo tobi'i. قد علم, yakinan zainné, كل أناس, fottí maincé, yani fottí kobilar maincé, kiyór zainné de, مشربهم, hítarar gáñthore, yián ki tobi'i elóm hísabe zainné. Te Allah hoói de yala, كلوا, hó tuáñra, mon no solwa hó, واشربوا, tuáñra fiyo, fattór faní hó. من رزق الله, Allar rizikottún. Allar diya rizik tuáñra hó ar de fiyo. Cánti gorí táko. Yián no goijjó ya. ولا تعثوا, tuáñra fosad no goijjó. Fosad gorí gorí fosad no goijjó. Yián mani tuáñra ezon harahari no goríba. Fosador mana de beci asé. Ziyán niki címar baáre goré, ziyán no goittó yián gorón, yián óilde fosad. ولا تعثوا, fosad no goijjó, fosad no felaiyó, no felaiyó, fosad bain no goijjó, fosador efca no goijjó, fosad no felaiyó, في الأرض, zominor mazé, مفسدين, fosad goróinna wala óiyore. Tóile عثى يعثو, لا تعثوا mane fosad gorón, مفسدين ki gorón, fosad gorón. Ibá óilde hále muakkad, hále muakkad buli hoó inore. Tóile مفسدين hál waki dua. ولا تعثوا, tuáñra fosad no goijjó, في الأرض, zominor mazé, مفسدين, fosad goróinna wala óiyore, hálot tarjama ariya. Yá arekkán hotá, areggwá ayat. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. Tóile yá Musa alaihissalatu wassalamore hoódde ki, añára ek zat hána, ek kisimma hána, añára sobor no goijjúm, añáralla areggwá hána do buli maigge do ayat ibá iyera. وإذ قلتم, ar zettót mazé tuáñra Boni Israile hoiyó, يا موسى, keén hoiyó, ó Musa, héen gorí hoiyó. لن نصبر, añára thutúle sobor nogoijjúm. على طعام واحد, ek zat hánor uore, ek kisímma hánor uore. Fottí din mon nosólibo ar dua, yían uore añára kintu marra, thutúle añára sobor nogoijjúm. Toi tuñí ki goró? فادع لنا, dua goró añárálla. ربك, tuáñr Robor hañsé. Tuáñr Robottú añárálla ki goró? Magó. Magódde óile tuáñr dua de hámaká kobul goríballa. Te ki goríbo? يخرج لنا, niyolai dibó añárálla. Allaye niyolai dibó añárálla, añárar faidalla. مما تنبت الأرض, ó cizor bútottún ze ciz تنبت, tulé, niyolai de, الأرض, zomine. Zomine ziín tulé wa, zomine niyolai de, híin Allaye niyolai dibó. Tóile مما, maye mousular ki goré, tofsir goré, boyan aiyér. من بقلها, zominor ki, torhari ókkol. Ha de morja arof. وقثائها, e zominor hoirá ókkol, hoirá, hoirá. وفومها, hé zominor gundum, kiyé gundum hoiyé, ar kiyé gíu buli hoiyé, ar kiyé roón buli hoiyé, roón, roón. وفومها, e zominor ki gíu gundum. وعدسها, hé zominor dhail, adas, dhail eriya. Añára dhail hái de, dhail dana eriya. وبصلها, hé zominor fiyas. Kúlasa, aró beci no hoóniya, mani zikir goijjé de eriya. Añáráre iín niyolai dibálla Allattú ki goró, dua goró, Allaye niyolai dibó. Toi ya Musa aláihissalam hoódde ói niki? Toi Musa aláihissalam tará ekká buz der. Buz bout dhikká diyé, iín mani asani hána, tuáñrattú mocgul ówa no forer, duk gorá no forer, ar tuáñra hána iín illa hána hoódde óile, tuáñrattún todrib dibálla, training dibálla asan óibo, ebadot goitté asan óibo, hána fikir gorá no foribó, tuáñrattú jihad gorá foribó, muúntu zaiyóre, e jihadolla tuáñra toiyari goró, ebadot goró, karate cíko, todrib do, héne buz to dibó. Ítara buz do hone no mane. Boni Israil de get. Mane añáráre diya foribó en hoibo. Te Musa aláihissalam hoódde, قال, Musa aláihissalam hoiyé de, أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. Ziín beci behétor asé, behétororé ki goríyore, no loiyóre tuáñra adna hodún ciz, híin tuáñra loibálla soór niki? Tóile أتستبدلون, tuáñra bodola soór niki? الذي هو أدنى, ziín beci góthiya, niroc. Har mukabalar mazé, بالذي هو خير, uúnor mukabalar mazé, ze hána ki khair, beci behétor, ziín beci behétor hána asé, híinor bodolar mazé tuáñra niroc hánare tuáñra soór niki? Tará hoibó, ói añára iín sair, añárattú iín háwa forer, añárattú iín háite, ar háite mon no hoór, héen hoiyé. Tóile thík asé, tóile giya goró, اهبطوا, tuáñra lami zo. مصرا, ze honó cóoror mazé. Baáz ki hoódde Misir murad, ar baáz ki hoódde ze honó ekkán cóor murad. اهبطوا, tuáñra zogói lamo, مصرا, ze honó ekkán cóoror mazé zo. Mane cóor yían icára gorí dahá di, fólna cóorot zo. اهبطوا مصرا, tuáñra Misiror torof zogói, honó ekkán cóoror torof lami zogói. Zodde óile, فإن لكم, hak ekinan, لكم tuáñralla, ما سألتم, ziyán tuáñra sual goró, yían faiba. Tuáñra ze cíz niki háito só, cíz yían faiba, ziín lagaiba, híin uribo, híin hái faribá. Zattú ziín mone híin hái faribá tuáñra. Te ere zohón óibo. Te Allaye hoódde, ei tará yían nahórmani gorá cúru goijjé né, nahórmani cúru óibo. Mane tará hána ibá no háiyore ar uggúa háibo, tará bodola no magé de, bodola maiggé. Te yá Allaye hoódde, وضربت عليهم الذلة والمسكنة. وضربت, mar foijjé, عليهم, hítarar uore, Boni Israilor uore, zillat de maskana. Zillot mani beizzoti, izzotor mukabelar mazé zilloti diya. Maskana, tuangaror mukabelar mazé goribi, fokiri. E fokiri adde goribire ítarar uore dhali diya giyé. Zuribat, dhali diya giyé. Zuribat, muslot gora giyé. Zuribat, hítarar uore mar foijjé, odde mar foron, odde marar mana, tin mikká loi aijjó. Wa zuribat, mane dhali diya giyé, alaihim, hítarar uore, az-zillatu wal maskanatu, zillot adde maskanare. Zillot ken zillot? Ítara Allar nobir zomanar mazé jizya dito, teks dito, teks diyóre tákito duwa ekkán. Ar hítarattú honó ekkán hókumot nai. Hókumot nai mani, hókumot óileyo musolmanor noóile isai ókkolor, ítara de, ítara nasarani, ítara de giya yuhudi. E yuhudi zin asé ine nasarani, isai ókkolor hókumotor matahát táke duwa. Iyai Filistin soladde, hóde isai Amerika, Bortaniya, tarar matahát táke solai faredde duwa. Ítarar musaada no faile 5 sekend tái no faribo, hótom ói zaibo. Te tara bóle zilla, zilla mane ekkán beizzoti surot óile ki, hítarattú yá ki diya foijje, jizya diya foijje, teks dita foijje. Ar duniyar zindigi bór tara arzonor mahkum hísabe tákibo de, hákem hísabe no tákibo. Yá hákemor cokol mikká lagileyó hákikotor mazé tara arzonor mahkum, arzonor hotá motó sole duwa, mahkumor cokol. Tóile zatarattú dec nai, hítara ki beizzoti, tarattú ki beizzoti, tarattú beizzoti mare tara. Héto bóle zilla óibo. Ar maskana, hítara goribi, gorib. Ar kissú maldar táileyó, tuangor óileyó, foicá hori tákileyó, hítara, yani, hókumotor dhore, ke tara mahkum duwa, hákem ókkolor dhore, tara in zahir no gore. Ar hítara bohíl adde lalsi ónor zoriya tara cokolottún gorib hísabe bair ó. Ar maincór nozdikor mazé tara beci hóraf no né. Maskana. Wa ba'u bi ghadabin minallah. Ar ekkán azab, yá diyan diya azab, ekkán zilla, ar ekkán maskana, goribi, fokiri. Wa ba'u, ba'u mane louti aiyón. Wa ba'u, ítara firi aiccé. Hítara ki aiccé? Firi aiccé. Hoikká firi, hoikká aiccé de, bi ghadabin minallah, Allar gozobor ikká. Aiccé hontún? Mane, aiccé de zillot adde maskanat, yani, tará zekkán izzot accíl, izzotottún firiyóre, tará zekkán tuangori accíl, tuangorottú firiyóre Allar gozobor ikká aiccé. Tóile wa ba'u jama muzakkar gaib. E Boni Israil hítara firi aiccé izzot adde tuangor izzotottún bi ghadabin minallah, Allar gozobor ikká. Tóile wa ba'u, ítara louti aiccé, firi aiccé, bi ghadabin, guccá loiyóre, gozob loiyóre, minallah, Allar torfottún. Iín kiyólla óiye de yián boyan gorér. Zalika bi annahum, e mani tará to zillot, maskana, gozob, e tinnán ciz óiye de kiyólla, zalika híin etolla óiye de, bi annahum, hítara hákikotor mazé, kanu yakfuruna, naformani goittó, no maintó, bi ayatillahi, Allar hákamore, Allar hákamore inkar goittó, no maintó. Yá ekkán. Ar ekkán ki goittó? Wa yaqtuluna an-nabiyyina, nobi ókkolore ki kotol goittó? Bi ghayril haqqi, nahok, nahok nobi ókkolore ki goittó? Kotol goittó. Nobi beggún hono kotol no gore yá, kissú kissú óiye de yá. Te yala nobire kotol kiyólla goittó de, inkar kiyólla goittó de, yián boyan gorér. Zalika, yián etolla yá, bima asaw, ítara naforman accíl, wa kanu ya'tadun, hítara hótor uore no accíl. Ahkam zeddúr hoiyé, híyanor uore no tákkil. To zalika, yián etolla yá, bima asaw, e basa óibo yá, ítara naformani goijjé, naforman accíl, ítara hotá no maintó, wa kanu ya'tadun, ar hítara hótore tajawuz goittó, córi hókumore no maintó. E diyan sóbabe tará ki goittó de, e nahó mane e ayat, Allar ayat ókkolore, Allar hákam ókkole inkar goittó, ar nobi ókkolore kotol goittó. Kiyá tarár bútore ruh dóri giyói. Hítara zekkán niki gumrair burair zoriya hítarattún zekkán etaat gorá foittó, híyanore sorkocima bodoli de félai tará. Etaatore sorkocima tará nize bodoli de félai, بما عصوا, sorkocima bodoli de félai. Ar tamam hód ókkol tará báñgiyore, gumrair legamore tará dóri félai. Toi incállah, eddúr Allah toufik dile, ammá doros ar goi cúru óibo.